Ok, laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv souv jienv mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo bieqc daaih nor mbuo baaux nzung yiem 161, nzung maengx bung naaiv, nzung nangv naaiv, Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc oc. Yiem 301 oc, nzung ndaauv bung. Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei ziepc nzaangc jaax oc. Ziouv nyei mengh hoc. aengx duqv hoqc mbuo nyei houx-dauh gorngv naang-doqc yiem mbuo nyei maengc. Liuz ih hnoi mbuo nyei houx-dauh gorngv Ziouv Yesu yiem mbuo gu'nyuoz. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc. Ninh mbuox mbuo, Test your own self, whether you are in the faith. Test your own self. Or don't you know as to your own self that Jesus Christ is in you, unless indeed you are disqualified? Mbuo mienh waac gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kaux meih mbuo ganh, oix zuqc kaux meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kaux maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. So we base our life upon what we believe. We do the thing that we do because of what we believe. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc, mbuo sienx nyei, mbuo zoux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zoux nyei fai mbuo oix mingh haaix ndau nyei fai nor, weic zuqc mbuo zoux deix jauv naaiv, mbuo zoux da'ei mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux da'ei mbuo oix nyei jauv oc, mbuo zoux da'ei mbuo sienx nyei jauv. Hnangv zanc naaiv mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo oix daaih jiu-baang yaac weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo oix daaih jiu-baang oc. We base our life oc, the thing that we do because we believe in oc, mbuo sienx Ziouv Yesu mbuo daaih naaiv daaih dorngx. Yaac fih hnangv nyei gorngv mbuo mingh dieh norm mungv nziaauc, dieh norm dorngx nziaauc mbuo nyei vacation fai ni, weic zuqc mbuo sienx Yesu oc, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo dangh zinh jienv lorz jienv leiz-baaix dorngx mingh ceng Tin-Hungh. Gorngv mbuo mingh, kungx mingh vacation mingh dieh norm mungv nziaauc hnangv oc, mbuo mv sonx jai, mv sonx jai mbuo nyei jiu-baang oc, mv sonx jai mingh zoux leiz-baaix fai ceng Tin-Hungh nyei norm hnoi Sunday naaiv nor, mbuo mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo, mbuo mv sienx, mbuo mv believe in that oc, mbuo mv believe in that nor, mbuo mv zinh mv lorz. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo oix nyei, we believe, mbuo oix nyei, mbuo buonv orv, mbuo oix, mbuo siang buonv orv. Mbuo nyei maengc mbuo siang Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei, mbuo oc, mbuo siang nyei maengc. Nyungc-nyungc we build our life around what we believe in, what we like oc, mbuo oix nyei, mbuo build daaih, mbuo ceix daaih, mbuo yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo oix nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, horpc mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo siang zoux jienv mingh deix jauv naaiv. So, to stand firm in the face of naang-doqc, we must have Jesus Christ in us oc. Mbuo hoqc taux, mbuo hiuv taux mv dauh naang-doqc naaiv, mbuo dauh dauh mienh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc buangh dauh naang-doqc, buangh dauh sienh daaih za'gengh borqc taux mbuo nyei maengc, la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh oc, dauh dauh mienh, mv gunv mbuo sienx Yesu mienh fai mv sienx Yesu mienh, mbuo dauh dauh mbuo zuqc buangh norm ปัญหา yiem mbuo maengc, buangh mv dauh naang yiem mbuo nyei maengc la'nyauv taux mbuo. Mv baac mbuo hoqc taux mbuo hiuv gorngv, mbuo haih souv duqv wuonv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx fim haih wuonv, mbuo lingh wuonh haih ndortv, mbuo nyei maengc haih duqv longx oc. Mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Ziouv Yesu gunv jienv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu gunv jienv mbuo. Mbuo dangh haih souv duqv wuonv, haih hingh duqv jiex. Mbuo dangh haih mau, haih ndortv, haih sueih dauh naang-doqc. We must be born again and grow in His love. Mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo zuqc zipv ninh nyei nziaamv, zipv ninh nyei nziaamv, njoux mbuo yiem daic cuotv daaih. Mbuo zuqc zipv ninh. Mbuo zanc-zanc yaac zuqc jiu tong caux ninh, fu-sux ninh, ceng ninh fai baaix ninh. Mbuo zanc-zanc maaih ninh nduqc dauh yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz hnangv. Liuz bun mbuo nyei hnamv bun mbuo ganh nitv fatv ninh, bun mbuo nyei hnyouv mbuo ganh nitv fatv ninh, bun mbuo nyei sienx fim mbuo ganh nitv fatv ninh. Liuz mbuo dangh haih gorngv mbuo haih souv duqv wuonv. Mbuo dangh haih gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo dangh haih gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, yiem mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo dangh gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Faithfulness and fruitfulness mean Jesus Christ is in us. And what does it mean to have Jesus Christ, to have our Lord Jesus in us? Gorngv mbuo zoux nyei nyungc, mbuo maaih fuqv fai, mbuo sienx fim haih wuonv fai oc? Mbuo gorngv mbuo haih maaih sienx fim fai nor, mbuo zuqc maaih nduqc dauh Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo zuqc maaih nduqc dauh Ziouv hnangv yiem mbuo nyei maengc hnangv oc. Mbuo gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh, ok, yie sienx Yesu aqv. Yie sienx Yesu oc. Yie sienx Yesu ndaam bun cing gorngv yie sienx Yesu, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Nyungc naaiv maaih haaix nyungc leiz? What does that mean, right? What does that mean? Maaih haaix nyungc leiz, maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz oc? Mbuo gorngv Ziouv Yesu oc, yiem mbuo naaiv maaih haaix nyungc mueiz? Ziouv Yesu yiem mbuo, bun mbuo zoux nyei nyungc mbuo zoux duqv mingh. Hnangv zanc mbuo hoqc naaiv, bun mbuo zoux nyei nyungc, mv dauh naang-doqc mbenc nyei waaic nyei jauv daaih hietv mbuo nza'hmien, mbuo haih zoux duqv mingh. Mbuo maiv mau, mbuo maiv sueix, mbuo mv pang, mbuo mv king oc, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo maaih lamh kaux oc. Mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, mbuo maaih lamh hnamv oc. Gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo naaiv, se mbuo duqv naaiv, mbuo mv zuqc nyiemv, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo nyei haih daic, mbuo norm buonv-sin daic, mv baac mbuo lingh wuonh mbuo mv zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo maaih, haih maaih njien-youh oc. Mbuo maaih lamh hnamv, hnangv mbuo nyei fu'jueiv daic oc, mbuo domh mienh daic oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei norm dorngx mbuo aengx duqv buangh nyei oc, aengx mbenc ziangx norm dorngx duqv buangh nyei. Hnangv yie mbuo mv deix laengz zingh Tin-Hungh oc, longx nyei yaac laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih fu'jueiv oc, yaac maaih hnyouv mun nyei, ziangh hoc ndoqc nyei, yaac Tin-Hungh zorqv yie mbuo fu'jueiv nzuonx tin-dorngh mingh. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei hnyouv nyei hnyouv naaiv mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc jienv gorngv maaih norm ziangh hoc yie aengx duqv buatc yie mbuo nyei dorn, yie mbuo nyei fu'jueiv yiem tin-dorngh oc. Zoux bun yie mbuo hnyouv maiv lamh kaux oc, maiv lamh hnamv oc, hnamv duqv tong. Mv zeiz naaiv fungc lamh kaux oc. Mbuo hnamv daaih jauv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh, mv zeiz hnamv, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei, maiv Tin-Hungh nyei, mbuo hnyouv nor gorngv, mbuo mv zeiz gorngv, Ziouv aac, Ziouv, yie maaih gu'nguaaz, meih zuqc bun yie gu'nguaaz daix oc. Mbuo daaih banh deix jauv waaic, jauv gunv mbuo nyei mbuo fai? Dongh Saadaan mbenc nyei jauv zoux bun mbuo nzorng Tin-Hungh fai oc? Hnamv taux nzorng taux mbuo nyei maengc, mv fair, mv horpc oc, mv horpc oc. Mbuo zuqc hnyouv oix zuqc buangh deix jauv naaiv oc. Mbuo maiv lamh kaux. Mv baac gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih lamh kaux. We live in a world filled with stress oc. Mbuo yiem norm baamh gen, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo dauh dauh nyei mienh, mbuo kungx maaih nyungc-nyungc jauv. Saadaan oc, norm zuiz naaiv benx daaih zoux bun mbuo nyei hnyouv kuonx, hnyouv maiv maaih qaqv, hnyouv maiv maaih baengh orn, hnyouv maiv maaih njien-youh oc. Mbuo yiem norm baamh gen norm lungh ndiev naaiv, kungx maaih deix jauv waaic nyei jauv daaih zoux nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun yietc liuz mbuo nyei maengc maiv maaih njien-youh oc. Maiv maaih njien-youh. Mbuo daaih zoux leiz-baaix yaac mbuo maiv maaih njien-youh oc. Mbuo maiv maaih njien-youh weic zuqc mbuo nyei hnyouv Saadaan oc, gengh borqc zuqc mbuo nyei hnyouv, gengh borqc zuqc mbuo hmuangv doic fai ni, gengh borqc zuqc mbuo nyei maengc oc, zoux bun mbuo maiv lamh taux, maiv lamh hnamv, stress mbuo out oc, bun mbuo hnyouv mau oc, maiv baengh orn. So it is the devil's business to keep us confused and to disturb our faith, our love for our Lord Jesus Christ. Naaiv se dauh naang doqc nyei banh zeic. Ninh nyei gong, ninh nyei qaqv, ninh oix zuqc zoux nyei, ninh oix huangx mbuo nqorngv-famv, huangx mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei hnyouv lunc, hnyouv mau, hnyouv maiv qaqv, huangx mbuo nqorngv maiv longh mingh, zoux bun mbuo nyei sienx fim oc haih mbaang haih waaic yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv wuov, zoux mbuo nyei lingh wuonh haih piatv tin-dorngh oc. Mv dauh naang doqc ninh nyei gong se naaiv. Mv dauh naang doqc ninh nyei gong mueic jieqv ninh nzorng mbuo. Da'faanh mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong fai mbuo mbenc ziangx oix zoux Tin-Hungh nyei gong fai, fai mbuo mbenc ziangx mingh leiz-baaix oc, mbenc ziangx mbuo hnyouv mingh leiz-baaix, maaih nyungc baav jauv daaih la'gaeqv mbuo, maaih nyungc jauv ninh mbenc nyungc baav jauv daaih baeng mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo mv oix mingh oc, zoux bun mv oix mingh, zoux bun mbuo la'kuqv, mbuo ganh jienv naaiv, zoux bun mbuo hnyouv hanc bung mingh oc. So many people have a little faith in them. They wander from church to church, from revival to revival, from job to job, from place to place, looking for a place to please their heart. Maaih mienh camv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, ndaam mienh gorngv mbuo bieqc gorngv yie sienx Yesu, yie benx Ziouv Yesu nyei mienh, yie laengz zingh Ziouv Yesu daix yienx nzengc nzaaux weic yie. Yie duqv yietc liuz nyei siang-maengc oc. Mv baac ninh mbuo nyei sienx fim mau, ninh mbuo sienx fim hei, ninh mbuo mbietc hnangv naaiv gorngv oc, mv baac ninh hnyouv hnangv wuov mingh. Weic zuqc hnyouv mbuo zaah mangc gaax mv deix mienh, yie hnamv daaih mbuo haaix dauh duqv buangh jiex mv deix mienh nyei, mv nyungc mienh nyei. Ninh mbuo norm mingh norm church A, ninh mbuo mv horpc ninh mbuo hnyouv. Ninh mingh church B, mingh church B, mingh gorngv doqc church A oc. Yiem church B aengx gorngv doqc church B oc. Church B mv horpc hnyouv, mingh church C oc. Ninh mbuo gorngv church C. Mv nzunc ninh za'gengh church A daaih gorngv doqc church A, church B, church C zuqc hnyouv. Ninh mbuo gorngv doqc dauh, gorngv naaiv yietv ninh mbuo gorngv doqc naaiv, ninh mbuo gorngv doqc dauh, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo gorngv doqc jiu-baang. Ninh mbuo gorngv doqc fin-saeng, ninh mbuo gorngv doqc dauh, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh, weic zuqc fin-saeng naaiv Tin-Hungh paaiv daaih benx ninh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo jiu-baang mienh gox mienh, jiu-baang mienh zoux gong nyei doic, ninh mbuo gorngv doqc dauh, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux doqc Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc mv deix mienh Tin-Hungh heuc daaih nzuonx daaih, ninh mbenc ziangx norm dorngx leiz-baaix dorngh naaiv, ninh mbenc ziangx norm dorngx dongh ninh nyei mienh horpc zuqc daaih zueiz, horpc zuqc daaih zueiz jienv naaiv ceng ninh nyei norm dorngx, horpc zuqc daaih naaiv bun ninh gorngv ninh zoux ninh mbuo nyei Ziouv norm dorngx naaiv, bun ninh mbuo ninh mbenc norm dorngx daaih, bun ninh mbuo duqv jouh ninh nyei en caux ninh mbuo yiem, duqv hoqc hiuv taux ninh hnamv taux ninh mbuo yiem. Mv baac mv deix mienh nor, ninh mbuo mv maaih sienx fim, ninh mbuo mv za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo daaih naaiv oc, ciou lungh jiu-baang, cuotv mingh gorngv oc jiu-baang, cuotv mingh gorngv fin-saeng, cuotv mingh gorngv jiu-baang mienh gox, cuotv mingh gorngv caux ninh mbuo zoux gong nyei oc jiu-baang doic mienh oc, zoux hnyouv ninh mbuo zuqc gorngv deix jauv. Ninh mingh taux haaix ndau, gorngv ninh mingh koi wuic oc, koi wuic fai mingh zoux gong nyei dorngx fai haaix ndau, ninh mbuo nzauz ninh mbuo jiu-baang mienh gorngv, nzauz ninh mbuo fin-saeng gorngv, bun cing ndortv setv mueic gorngv hnyouv, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh. Weic zuqc zoux hnyouv ninh mbuo hnangv gorngv, zoux hnyouv gorngv naaiv, weic zuqc ninh mbuo zoux puix ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo oix zoux horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo mv zeiz zoux puix horpc Tin-Hungh, mv zeiz zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo zoux puix ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv gorngv ninh mbuo mingh norm dorngx naaiv mienh zoux daaih mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv oc, mv puix ninh mbuo hnyouv nor, ninh mbuo mv mbuoqc. Ninh mbuo mingh gorngv naaiv, mbuo hnamv mangc gaax norm dorngx oc. Naaiv se ninh mbuo ceng Tin-Hungh fai mv ceng, zeiz Tin-Hungh nyei mienh fai mv zeiz oc. The only real peace that we could have is from being in Jesus Christ oc. Duqv maaih dauh Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo hnyouv maaih baengh orn, haih bun maaih dauh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo hnyouv haih kuh yiem. Gunv maaih dauh Tin-Hungh bun mbuo mingh haaix norm dorngx, gunv haaix norm baac dorngh baac, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo naaic, mbuo nyei hnyouv oc, haih horpc haih puix duqv, mv zeiz zoux da'eix mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mingh haaix ndau mbuo zoux hnyouv, mbuo daaih zoux mbuo ei mbuo eix ni oc, mienh zoux hnyouv dorngc nzengc mbuo ni, mv zeiz. Mbuo mv zeiz mingh ceng Tin-Hungh ni, mv zeiz ni oc. Mbuo gorngv zeiz nyei mbuo zueiz naaiv oc, mbuo gorngv, o, zeiz nyei lamh daaih fin-saeng naaic gorngv waac mv yaac fai, o, nyei jiu-baang doic caux gorngv daaih nor gorngv waac mv horpc fai oc. Mbuo zaah mangc gaax zoux hnyouv mv horpc, ga'sie ninh mbuo zoux daaih mv puix mv horpc meih hnyouv oc. Ninh mbuo nyei cong-mengh ninh mbuo maaih nyei, meih nyei cong-mengh meih maaih nyei, meih zingh nyeic maaih nyei. Tin-Hungh bun meih daaih, meih zoux daaih, longc daaih fu-sux ninh mbuo dauh hnangv. Longc daaih ceng ninh, bun ninh mbuo duqv njang-laangc hnangv. Mv zeiz bun meih longc daaih cuotv mingh oc, mingh gorngv doqc ninh nyei jiu-baang, mingh gorngv doqc mienh fai oc. Mv deix naaiv mbuo mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv. Ga'sie mbuo lorz haaix ndau lorz mv buatc. Mbuo gorngv, mbuo biaux norm jiu-baang, biaux norm mungv aqv, norm mungv mienh waaic haic, biaux norm jiu-baang, norm jiu-baang mienh waaic haic oc. Biaux mv guanh mienh, mv guanh mienh waaic haic, mv zuqc biaux haaix dauh. Mbuo biaux mv ndutv oc. Mbuo biaux mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo haih biaux duqv ndutv mbuo nyei hnyouv nyei? Mbuo biaux mv ndutv mbuo hnyouv. Ga'sie mbuo mingh lorz norm dorngx, lorz norm dorngx naaic mbuo zoux hnyouv, lorz daaih puix mbuo hnyouv nyei oc, horpc mbuo hnyouv mbuo daaih zoux nyei. Hnangv gorngv mbuo haih zaah norm dorngx mbuo zoux daaih puix Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, mbuo mv zuqc biaux norm dorngx, mv zuqc zoux norm dorngx mienh zoux dorngc. Mv gunv mienh za'gengh zoux dorngc mbuo oc, za'gengh caux mbuo gorngv dorngc mbuo, zoux dorngc mbuo, zoux bun mbuo mv baac Tin-Hungh njaaux nyei waac, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo zuqc dorh ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo buangh nyei jauv. Dauh dauh mienh ninh mbuo maaih norm dorngx mau, maaih norm dorngx maiv qaqv. Se dangh Tin-Hungh bun mbuo buatc ninh mbuo mau norm dorngx, Tin-Hungh zungv buatc mbuo ninh mbuo mau norm dorngx, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo hiuv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo norm dorngx. Ninh mbuo buatc daaih mbuo samh dorh norm dorngx haih tengx ninh mbuo. Hnangv gorngv Tin-Hungh bun mbuo buatc ninh mbuo mau norm dorngx daaih, mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo yiem ninh mbuo mau norm dorngx naaic, mbuo hnangv haaix tengx duqv ninh mbuo? Mbuo hnangv haaix zoux cuotv? Mbuo mingh gorngv doqc ninh mbuo fai oc, aengx jaa jienv caux ninh mbuo, dorh deic jienv caux ninh mbuo fai oc, mbuo mv haih tengx duqv, tengx duqv Tin-Hungh oc, tengx duqv Tin-Hungh. They decide to worship in their own way. This kind of person asks God to their life instead of God becoming their life oc. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo oix ceng Tin-Hungh fai ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ei ninh ganh nyei eix zoux. Ninh mbuo baaix Tin-Hungh naaic, yiem ninh ganh nyei fingx-fingx oc, yiem ninh ganh nyei cong-mengh, yiem ninh ganh hnamv daaih horpc zuqc zoux nyei hnangv nor hnangv. Dongh mv deix mienh naaiv bun cing oc, Tin-Hungh qiemx zuqc ninh mbuo. Tin-Hungh oix zuqc zoux daaih mbenc ninh jiu-baang daaih puix ninh mbuo. Tin-Hungh oix zuqc fungx fin-saeng fai jiu-baang mienh fai ninh mbuo zoux gong daaih puix ninh mbuo. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic yiem ninh mbuo maengc, gunv ninh mbuo maengc, mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Instead of God becoming their life oc, they add God oc in their life instead of God becoming their life. Hnangv naaiv ninh mbuo zorqv Tin-Hungh daaih qiemx zuqc ninh mbuo, mv zeiz ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyungc. Tin-Hungh mv zeiz benx ninh mbuo nyei maengc nyungc norm dorngx. Their understanding become darkened. Their love for God become broken. Gorngv ninh mbuo maaih mv deix hnyouv nor, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nzengc mi'aqv. Ninh mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh bun mv deix jauv daaih gunv jienv ninh mbuo, nyauv jienv ninh mbuo naaic, bun ninh hmuangx dauh nangh doqc, fengx jienv ninh dueiv, rattlesnake naaiv, fengx jienv ninh dueiv, setv setv naaiv oc, dauh nangh setv naaiv, fengx jienv ninh dueiv zoux bun nqorngv maiv longh mi'aqv oc. Bun ninh mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, la'kuqv ninh mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh aqv. Dauh dauh nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh aqv, ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo la'kuqv mi'aqv, ninh mbuo bun ninh mbuo norm hnamv oc waaic mingh oc, huv mi'aqv oc, yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh bun dauh nangh doqc hmuangx ninh mbuo gorngv. When we are tired and worn out, it is easy to think God has forgotten about us and the bad thing we are going through. Maaih ziangh hoc mbuo mau, mbuo dauh dauh mienh, mbuo zuqc buangh, mbuo daaih gorngv mbuo daaih mbenc, mv dauh Saadaan mbenc ziangx bun mbuo mau ziangh hoc, bun mbuo maiv qaqv ziangh hoc, bun ปัญหา yiem jienv mbuo nyei maengc, ปัญหา yiem jienv mbuo hmuangx doic, ปัญหา yiem jienv mbuo buonv-sin oc, maaih baengc fai maaih hnyouv nyauv jauv gunv jienv mbuo nyei maengc nor ziangh hoc naaiv, mbuo haiz gengh mau. ปัญหา yiem mbuo jiu-baang oc, bun mbuo gengh mau, bun mbuo maiv qaqv, gengh mbuo maiv lamh kaux oc. Mbuo zungv hnamv taux Zaangc Diex, meih mbenc norm dorngx daaih bun yie mbuo longc naaiv daaih fu-sux meih fai? Meih mbenc norm dorngx za'gengh meih gengh meih mbenc naaic fai oc? Mbuo zungv ndauv mbuo ganh nyei sorc gorngv Tin-Hungh aac, meih za'gengh mbenc norm dorngx daaih fai oc? Zuqc nyungc deix waaic jienv kungx cuotv hnangv. Dongh yie mbuo kungx oix ceng longc norm dorngx daaih ceng meih, dongh mbuo oix zoux daaih mbenc hnyouv ceix nor meih jiu-baang, ceix nor jiu-baang, dongh hnyouv yiem meih Zaangc Diex Tin-Hungh naaic, zuqc nyungc maaih ปัญหา cuotv daaih oc. Mbuo zungv la'kuqv, mbuo zungv qiex jiez taux Tin-Hungh, mbuo zungv hnamv taux Tin-Hungh zungv leih mbuo go mi'aqv, zungv guangc mbuo mi'aqv. Mbuo jangx jienv mbuo mv daaih la'kuqv. Naaiv se Saadaan nyei banh zeic. Naaiv se mv dauh dangh doqc banh zeic. Ninh zoux bun mbuo maiv maaih qaqv, zoux bun mbuo mau, dongh mbuo mau norm ziangh hoc naaiv, ninh longc norm ziangh hoc aqv, dongh norm ziangh hoc aqv, ninh caaiv taux mbuo daic, ok? Ninh caaiv taux mbuo daic, ninh caaiv taux mbuo mau, caaiv taux bun mbuo mv maaih jiez sin, bun mbuo mv maaih longc maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo jangx jienv mv dungx la'kuqv. Haaix dauh caaiv haaix dauh? Tin-Hungh paaiv mbuo daaih, bun mbuo maaih lingc caaiv mv dauh nangh doqc nyei m'nqorngv daic, mv zeiz dauh nangh doqc daaih caaiv mbuo oc. Mv zeiz nangh doqc daaih zoux mbuo daic, mbuo caaiv ninh daic. Za'nyeic ninh maaih sitv nyorqv mbuo za'mueic hnangv, ninh maaih sitv daaih nyorqv mbuo hnangv, mbuo mv daic. Ninh nyorqv mbuo mun nyei oc. Ninh maaih ndie daaih henv oc, qiex daaih henv nyorqv mbuo, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo sin maiv qaqv, mv baac ninh maiv daic mbuo. Mbuo gauh hingh mbuo haih caaiv deix ninh. Mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, mbuo yie buangh mau nyei jauv, yiem mbuo nyei jauv, mbuo zaah mangc, mbuo nyei zaah mangc ganh nyei maengc. Norm maengc yiem jiu-baang nyei maengc ga'naaiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc ga'naaiv, mbuo buangh mau dorngx, mbuo mv zuqc bun dauh nangh doqc nyorqv mbuo, bun mbuo mau daaih maiv qaqv. Mbuo ninh nyorqv mbuo, mbuo za'guai mv bun mun, mbuo caa za'kuangx bun daaih caaiv ninh gorngv oc. It is not easy to focus on God when problems keep piling up, keep coming nonstop. It is so hard to focus on God, to have faith in Him oc. Mbuo buangh zuqc nyei naaiv ปัญหา haaix zanc daaih jienv dingh, daaih jienv dingh, daaih jienv dingh deix ปัญหา, la'nyauv daaih jienv dingh, daaih jienv dingh oc, waaic jauv daaih ndui ndui nyei buonv jienv daaih oc. Mbuo daaih nyei maengc mbuo hnamv taux haaix jangx norm domh congx naaiv yunh maiv nzengc oc. Yunh maiv nzengc orn nyei, banh mv banh nyei buonv jienv mbuo daaih hnangv. Norm hoc naaiv mbuo gengh haiz kouv oc. Mv nyungc jiex mv nyungc aengx cuotv, mv nyungc daaih mv nyungc jiex mv nyungc cuotv daaih oc. Gengh haiz mbuo hnangv gorngv lungh yaac hlang, ndau yaac aiv, maengc ndau naaiv mv benx, mbuo hnamv nzengc oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo za'gengh, mbuo nyei fim Ziouv, yiem Ziouv Yesu naaic, za'gengh haiz mau oc, za'gengh mau, za'gengh maiv qaqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mv zeiz mbenc mv deix jauv daaih bun mbuo. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zeix mbuo daaih weic zuqc ninh hnyouv yiem mbuo. Ninh mbuo se benx ninh hnyouv oc, mbuo se benx ninh hnyouv, ninh za'gengh hnamv mbuo. Mv deix jauv naaiv oc, mv deix jauv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan weic zieqv nzorng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo. Ninh samh mbenc deix jauv daaih nyauv taux mbuo nyei maengc. Mv baac bun mbuo maaih njien-youh, mv baac bun mbuo maaih nitv fatv Tin-Hungh, mv baac mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh jealous mbuo. When we begin to focus on ourselves, we will not be fruitful. When we will always fail when we trust our own strength, our own understanding, and our own power. Se gorngv dongh norm hoc naaiv mbuo ganh jouh mbuo buangh zuqc mv deix jauv, mv deix waaic jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, la'nyauv jauv yiem mbuo maengc naaiv, mbuo kungx douh mbuo ganh nyei banh zeic, douh mbuo ganh nyei cong-mengh, jouh mbuo ganh nyei qaqv, mbuo maiv qaqv, mbuo gengh mau jienv mingh nor. Mbuo gengh mau jienv mingh, mbuo maiv maaih cong-mengh haih zoux duqv mingh, maiv maaih hnyouv haih zoux duqv mingh, weic zuqc hnyouv mbuo borngz caux dauh. Mbuo mv zeiz borngz, mbuo mv zeiz borngz caux mbuo nyei muoz-doic. Mbuo mv zeiz borngz caux mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mv zeiz borngz caux mbuo nyei fin-saeng. Mbuo mv zeiz borngz caux mbuo nyei laangz zong doic. Mbuo mv zeiz borngz caux mbuo nyei sienx Yesu mienh oc. Mbuo borngz caux mv dauh nangh doqc. Mv dauh nangh doqc nyei banh zeic naaiv baamh gen oc, ninh mv gaengh zuqc wuonx norm loh. 1000 hnyangx ninh mv gaengh zuqc wuonx, weic zuqc Ziouv Yesu ninh mv gaengh zorqv ninh wuonx oc. Ninh yiem jienv naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor ninh yiem jienv baamh gen ninh zuqc hnyouv, ninh fungc guaih bun mbuo njien-youh njien-youh nyei yiem nor, ninh mv guaih bun mbuo njien-youh njien-youh nyei yiem lorqc. Ninh guaih bun njien-youh, ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc zuqc taux aqv. Ninh zungv qiex jiez jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu aqv oc. Ninh zungv meih zungv maiv gaengh taux ziangh hoc ninh zungv baav baav nor, naaiv ziangh hoc naaiv daaih zoux daaih hoic mbuo nyei maengc aqv, hoic mbuo nyei sienx fim aqv, zoux mbuo ndortv hnangv ninh caux jienv juangc norm loh bieqc, norm da'kuotv bieqc oc. Ninh nyei banh zeic, ninh nyei mauv, ninh hnamv dongh naaiv. Ninh ih zanc yiem jienv hoc, ninh fungc guaih oix bun mbuo maaih njien-youh, fungc guaih oix bun mbuo oc piatv. Ninh se nzorng jiex oc, weic norm duqv mbuo caux ninh hnangv oc. We must change our thinking and realize God is in control. Mbuo zuqc tiuv mbuo ความคิด, tiuv mbuo nyei hnamv, tiuv mbuo nyei fiem-fim, tiuv mbuo nyei a'leiz. Mbuo zuqc kaux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo maiv dungx la'kuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc nor ziangh hoc mbuo zuqc caux Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh daux gaux jienv jiu tong caux ninh jienv, bun ninh yiem jienv mbuo maengc norm ziangh hoc, yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz yiem norm ziangh hoc. Hnangv naaiv nor bun mbuo zanc-zanc jangx jienv mbuo maiv haih la'kuqv. Mbuo yie buangh zuqc, o, laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv buangh naaiv daaih, mv baac laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yie mbuo ความคิด naaiv mbuo lunx nyei ziangh hoc, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo buangh zuqc naaiv, yie yangh buangh zuqc ziangh hoc, yie daaih hiuv duqv gorngv yie dorn naaic daaih mv haih lorqc nor, yie daaih hiuv duqv nyei, maaih norm feeling yie daaih hiuv duqv mv haih lorqc naaiv. Yie kuv jang yie hiuv duqv gorngv yie qiex jiez Tin-Hungh, yie gengh qiex jiez Tin-Hungh, yie dorh deic taux ninh. Yie mbuox Ziouv Tin-Hungh, meih gorngv meih dorh nyei dorn mingh, meih bun nyei dorn daic naaic, yie mv mingh cuotv, yie dorh deic caux meih aqv. Yie mingh zoux hnyouv waaic jiex yie daaih zoux nzengc oc. Mv baac taux nyei dorn daic ziangh hoc naaic, yie duqv buatc ninh hnamv yie, yie mv zoux. Bun yie zungv aengx gauh nitv fatv ninh oc, weic zuqc ninh control nyei life, yie bun ninh gunv taux nyei maengc mi'aqv, yie bun ninh gunv taux yie mi'aqv. Yie siang tiuv daaih, yie naaic yie siang tiuv nyei maengc daaih. Hnangv mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem lorh cuotv seix wuov zanc naaiv ziangh hoc ninh hnamv daaih mbuo maiv haih hiuv duqv gorngv nyei die naaic maaih dauh dorn zuqc hin nor oc. zoux leiz-baaix ziangh hoc, yiem South Street zoux ziangh hoc, domh mienh daaih zoux leiz-baaix, mbuo buoqc jienv sofa zorqv zuangx ziou jienv m'nqorngv, haiz bungx norm muangx jienv, gaengh blorqv daaih cuotv meih nor mbuo zuqc nor, jiez sin hingh nyei, zorqv nangx lorz naaic mangc nangc cartoon, mangc cartoon fai mangc mbuo Janx-Kaeqv nangx nangc jin nor, gangh cassette tape maiv jauh nzunc daaih maaih 30 dorn nor, taux 60 lengh dorn naaic, mbuo mangc aqv, mbuo mingh cuotv naaic mbuo mingh mv caaiv taux oc, mv caaiv taux. Mv deix jauv naaiv mbuo buangh jauv, mbuo buangh jauv. Mv baac mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc mbuo zoux ong, zoux gux, zoux domh mienh, mbuo jienv yiem Tin-Hungh, mbuo jienv mingh jiu-baang. Maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh heuc mbuo, bun mbuo duqv hiuv. Fu'jueiv mbuo buatc nor baac yie mv hiuv duqv gorngv yie haih faaux mv jiex daaih hnangv nor zoux oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo domh mienh nyei fuqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo liouh liouh jiex daaih taux mbuo tong. As a Christian, we must have a purpose in living. Our Lord Jesus Christ have purpose in living. When he is on earth, mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sung sienx Yesu. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zuqc hnyouv mv gaengh daaih da'nyeic mv nzunc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc longc daaih zoux nyei. What is our purpose of living? Mbuo hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh njiec naaiv baamh gen, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, ninh maaih maengc naaiv baamh gen, ninh oix zuqc zoux nyungc. Mbuo hiuv duqv ninh zuqc zoux nyungc. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zoux nyungc, zoux nyungc sienx. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh mv baac mbuo zuqc hiuv, zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hiuv oix zuqc maaih maengc ziangh jienv naaiv nyei baamh gen oc. We must live our life to serve our God, our Lord Jesus Christ only, Him and only Him. We must lift up His holy name. We must do good in every area in our life for His kingdom. Mbuo dauh dauh mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo zuqc longc mbuo norm maengc dongh ninh mv gaengh daaih norm maengc naaiv. Mbuo laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mv gaengh daaih da'nyeic nzunc, bun mbuo maaih qangx daaih fu-sux ninh, bun mbuo maaih qangx daaih ndaam jienv ninh nzaangc jaax, dorh ninh nyei nziaamv liouc taux dongh mv gaengh hiuv duqv nyei deix, mv gaengh duqv zipv ninh nyei, mv gaengh duqv zipv ninh nyei nziaamv, mv gaengh duqv zipv ninh nyei en, mv gaengh duqv zipv ninh nyei hnamv deix, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc, zoux gunv, zoux duqv ninh, zoux ninh nyei Ziouv gunv ninh mbuo maengc deix naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh mv gaengh daaih da'nyeic nzunc naaiv, bun mbuo maaih qangx, bun mbuo maaih haih tauv qiex bieqc, bun mbuo duqv zoux ninh nyei gong, bun mbuo duqv dorh jienv ninh hnamv ninh en mbuo taux diuc dauh. Mbuo zungv laengz zingh naaiv jauv, bun mbuo hiuv gorngv mbuo nyei purpose naaic mbuo serve Tin-Hungh oc. Mbuo norm-norm ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc, yietc norm อาทิตย์ fai yietc norm leiz-baaix hnangv fai ni, mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh hnangv fai ni? Mv zeiz. Mbuo norm-norm ziangh hoc maaih qangx nyei, mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo yiem biauv, mbuo zuqc lift up ninh nyei holy name, ceng baaix ninh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc ceng jienv ninh nyei mba'horngh haic norm nyei mbuox, njang-laangc haic norm nyei mbuox. Mbuo zanc-zanc oix fu-sux ninh nyei en, bun ninh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. We must do good in every area in our life for His kingdom. Mbuo maaih nyei qangx, norm-norm ziangh hoc, mbuo zuqc ceix jienv ninh guoqv mingh. Oix zuqc ceix jienv ninh tin-dorngh nyei guoqv mingh, bun mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux dongh mv deix tin-cai oc, mv deix fin-mienh naaiv, dongh ninh mbuo duqv nzuonx seix ndaangc, duqv mingh taux tin-dorngh ndaangc mv deix naaiv, bun ninh mbuo zungv gomv tin-dorngh hingh oc, gomv biauv horngc zungv hingh, ceix tin-dorngh zungv hingh nyei, bun mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ceix ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh, bun mienh zipv Tin-Hungh zungv, bun ninh mbuo gomv zungv ขยาย ขยาย zungv hingh nyei nyuoqc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc mbuo zungv zuqc mingh taux, mauv taux norm dorngx mingh oc, zuqc mauv taux norm dorngx mingh. Mbuo zuqc bun ninh mbuo, ninh nyei baamh gen yiem naaiv, longc naaiv lungh ndiev oc, dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen zungv ceng baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nzengc. Mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo mingh wedding fai ni oc, cing-jaa yinh fai ni, mingh birthday fai ni oc, cuotv seix nyei hnoi fai ni, mingh haaix norm dorngx fai zoux haaix nyungc fai ni, mbuo zuqc dorh jienv Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax bun ninh mbuo. Mbuo zuqc dorh jienv Ziouv Yesu mba'horngh haic, njang-laangc haic nyei mbuox dorh jienv bun ninh mbuo. Mbuo zuqc ceix jienv ninh guoqv mingh, norm-norm dorngx mbuo caaiv jienv zoux bieqc mingh naaiv, bun ninh mbuo zungv oc, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zungv gomv maiv hingh nyei oc, caux ninh cing-cai oc. If our purpose is to serve God only, then we are in Christ. We will be fruitful, and God will be in us. Ziouv Yesu se yiem mbuo gu'nyuoz nyei oc. Hnangv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh se weic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu se weic nyungc nor, mbuo hiuv duqv nor, yaac mbuo ei jienv zoux nor, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Mbuo se maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu se yiem jienv mbuo gu'nyuoz mi'aqv. Ziouv Yesu se yiem jienv mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz, gunv jienv mbuo nyei lingh wuonh mi'aqv. Ziouv Yesu se yiem zeix mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc se Ziouv Yesu mi'aqv oc. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo zoux duqv mingh oc, weic zuqc mbuo zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo gu'nyuoz. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo zoux duqv mingh oc. Ziouv Yesu yiem jienv mbuo gu'nyuoz, Ziouv Yesu caux mbuo zoux jienv mingh, ceix jienv mingh. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv mbuo jiu-baang zoux mv mingh. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv mbuo nyei dongh paaiv nyei gong mbuo zoux, mbuo zoux mv mingh. Mv zuqc gamh nziex naaiv. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv mbuo biauv mbuo mv maaih mbiouh fai mbuo maengc gaengh kouv fai maiv nyanc fai za'gengh hemx deix jauv, mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv Ziouv Yesu ceix mbuo yiem. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu ninh mbenc bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc nyei ninh, ninh gengh ceix bun mbuo oc. Ninh mv bun mbuo kouv, mv bun mbuo ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc oc. Bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu. Hnangv nor ih hnoi mbuo jangx jienv mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh mienh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv gorngv zaangc gaax mbuo nyei maengc. Jiez gorn mbuo sienx Ziouv Yesu, jiez gorn mbuo zuqc hiuv sienx Tin-Hungh. Mbuo zorqv nqoi mbuo nyei loz-jauv buov guangc nzengc mingh oc. Mbuo zuqc hiuv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc da'nqaang mingh lorz dangh, lorz buatc mbuo nyei jiez gorn nyei, mbuo jangx hnamv Tin-Hungh nyei, bun Ziouv Yesu aengx yiem, aengx jorm, aengx zieqc, aengx fai op daaih yiem mbuo nyei, bun mbuo aengx maaih ziouc daaih zoux jienv Ziouv Tin-Hungh mienh, maaih qaqv, maaih qaqv, hnyouv jorm daaih zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo norm-norm nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh njiec naaiv daaih ninh ei ninh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei eix, ei ninh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ninh nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei liuz nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh dauh dauh zungv duqv longx duqv zipv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo maaih qangx duqv ndaam jienv ninh nzangc jaax feix hnangv nyei caux ninh nyei ndoqc Dorn, bun ninh hnamv bun dauh dauh baamh mienh yiem naaiv baamh gen duqv hiuv duqv zipv taux ninh nyei hnamv oc, yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh haic, mbuo zungv daux gaux. Yie mbuo zien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie jangx meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz biauv nor, ninh mbuo liemh zeih guangc bung ganh Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo, zuqc guangc nzengc baamh gen maengc guoqv nyei jauv. Ganh Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu maiv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu maiv maaih mienh cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Njoux sienx lorz duqv nyaanh, jangx ganh nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv orn. Ziouv nyei eix lorz bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maaih zuqc dingc zuiz duqv njoux. Gorngv daaih ganh yie, Ziouv gorngv, mbuox sai-gorx, yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz biaux nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungz gan jienv Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu.